আৰু আমি ইয়াত লোকেলিটি হৈ পেলাই আমি চব গোটেইটো গম পাওঁ, কাৰ মাটি আছে, কাৰ নাই। আমি দেউতাৰ সময়ৰ পৰা গম পাওঁ। আজি হয়, হ'ব পাৰে, পাট্টা খোলাটো লেট হৈছে। সেইটো মাটি De SGB do nai ke non pine dak demarcation. SGB patta pen kang lo. Barikade. Kosonsi dak alongle ke do. Nelitum ladak arong, nelitum dak chini. Nelitum dak rong. আমি লোকেল ইয়াত, আমি জানে ইয়াৰ মাটি কাৰ মাটি, আমি গম পাই। Longle ram, ram. Bihari aphan jor. Arong GB lo. মাটিৰ বিষয় লৈ এটা SGB আৰু GB recommend লাগে। Longle kejor ta. আপোনালোকৰ মাটি already বিকা হ'ল। আমি ডকুমেণ্ট কপি An an di tangka ke-en ma ko-an sob record ta. Komalo, komalo, tumi poisa kichu ke? Magistrate atum signature asir lu dukong mandi, atum dan lake chorai pada, dan. Netum problem ke lam ke longle jor det bang. Hala witness ma hang ko. Hala ke long thara itu bantu ko witness. বিকি পেলাই গাড়ী কিনিছে, মাটি বিকি পেলাই ঘৰ বনাইছে। আমাক তো ঘৰ বনাই নেকি? আমি নহয় নেকি? আমি নহয় নেকি? হয় নে নহয়? আমি তো প্ৰব্লেমটো আমাৰ কাৰণে হয় না? আমাৰ জিপিও আছে, তাৰ দেউতা। নাই, বাইদেউ, ডিমাৰ্কেশ্যন কথা নহয়, মানে ডিমাৰ্কেশ্যন কথা নহয়, বাইদেউ, আমি জানো। বিকিছে এনেকা, হেনতেন কিবা কিবি এনেকা হয়। Area. Oh, chibohong pen ya, lamsam pen chethan nangpo. Lamsam pen kopima, laso ateng pen bangsi. Dapat chibohong pen ya, kante. আমিও জানিছো। আৰু আমি ডিফু যাব। আমাক, আমি চৰম লাগে। যে আমাৰ ক'ত ক'ত থাকে, এই, ইয়াতে মাটি দখল কৰিব। মাটি বিকি পেলাই গাড়ী কিনিছে। মাটি বিকি পেলাই ঘৰ বনাইছে। আমাক চৰম নালাগে নেকি? বাদ বাকীটো আমিবিলাকে আমি নহয় নেকি? আমি নহয় নেকি এইটো? হয় নে নহয়? আমি তো নালে তোমাৰ প্ৰব্লেমটো আমাৰ কাৰণে হয় না? আমাৰ জিপিও আছে, তাৰ দেউতা। কিবা কিবি এনেকুৱা হয়। দিব নেকি 160? 10-20 টকা নাপায়। Administrator accept si, administrator atum signature asil dukong mandi, atum dan lake churai pada pulu dan. Netum problem ke lam le, longle jor det bang. Hala witness ma hang ko mo. Long kata itu bantu ko. Netum nang kroidun de. অ, কাউন্সিল কৰিব দিয়ক। আপোনালোকৰ নিজৰ মাটি আছে, এইটো আজিলৈকে কাগজ মাতক, hearing মাতক, hearing মাতক। Yes. I am the youngest son. তো এইটো আমাৰ আণ্ডাৰত আছে। আমি সদায় আহে। মই ইয়াত আমাৰ ল'ৰা, চবচে ডাঙৰ ল'ৰাটো একদম 1 চালো নোহোৱা টাইমতে, এইটো আমাৰ মিছেছ আছে। আমি আৰু তাই মিলি কিনা ইয়াত চেগুন গাছ ইমান ফাৰ্ম কৰিছে দেই, ছাৰ। নিজৰ হাতত লগাই কিনা। তো এনেকা কৰি কিনা এতিয়া চব ডাঙৰ হৈ কিনা মই ৰিচেণ্টলিহে আমি কাটিছে। চাবি, আপুনি বিশ্বাস নকৰিলে এইটো চেগুনটো চাবি, এই ইয়াত গেট ওচৰত ইমান ডাঙৰ আছে, এনেকা নিচিনা। এইটো চব আমিহে লগাই কিনা আমিহে কাটিছে দেই, চব। তো ইমান চালত আৰু এইটো ফিচাৰী নহয়, এইটো পানী খেতি আছে। আমি খান পানী খেতিও কৰি থাকিছে। কিন্তু কি ক'ম, কাজিৰঙাতে ফ্লাড হ'লে হাতী আৰু এইটো মিথুন খান আহি পেলাই পুৰা খাই দিয়ে। আমি খান তো 15 চাল, 20 চাল তো এইটো খেতিও কৰিবলৈ নোৱাৰা হৈ গ'ল, এনেই ৰাখি দিছে। তো তাও আমি এইটো চব তো আমিহে আহি পেলাই আমি চাই থাকিম। আৰু ৰিচেণ্টলি আমি চাবি এইটো ডেভেলপমেণ্ট কৰিব কৈ কিনে আমিহে কাটি আছোঁ। চাবি আজি এনেকুৱা কৰি কিনে অহাটো মই বহুত মন দুখ লাগিছে। আৰু মই জানে আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট আছে, গভৰ্ণমেণ্টে যি হ'লে বি জাষ্টিছটো দিয়ে। আৰু এটা কথা আছে ছাৰ, তাত এইটো গৌতম বস্তি চাৰিআলিতে তাত CRP লগা VIP road এটা আছে। এইটোতো একদিন বহুত চাল পহিলা আমাৰ DIG চাহাব একজন থাকিছে, দুবে কৈ কিনা। তাই আহি পেলাই আমাৰ ঘৰতে বিচাৰি পেলাই আমাৰ ঘৰতে আহিছে আৰু কৈছে, "লোথা চাহাব, এইটো মাটিটো কি আপুনি লগা আছে, আমি খান চব জানে। তো একটা কথা আছে, CRP তো কাম আছে, তাতে VIP road একটা বনাবলৈ আছে, মৰম কৰি পেলাই গভৰ্ণমেণ্টকে বিক্ৰী কৰি দিয়ে, আপুনি পইচা পাব, কিমান ৰেট আছে এইটো হিচাপত পাব।" তো মই কৈছে, "ছাৰ, এইটো কি CRP কাৰণে, VIP road কাৰণে?" কৈছে, "হয়, খালি অফিচাৰ খান বেৰাবলৈ কাৰণে আছে।" আচ্ছা, তো তেনেহ'লে ছাৰ, যদি এনেকুৱা আছে বোলে দেশ কাৰণে মই ফ্ৰী দিব, মই এক নয়া পইচাও নলওঁ। মই এনেকুৱা দিছে দেই ছাৰ, তেওঁৰ ৰেকৰ্ড আছে। মই এক নয়া পইচা লোৱা নাই। আজি চাবি CRP খান ইমান খুব কৰে। মই বহুত ভাল লাগিছে। কেলে? দেশটো তাগৰা থাকিলে আমি খান চব কাৰণে আমি খান তাগৰা থাকিব। এইটোৰ পৰাহে মই কৈছোঁ দেই ছাৰ। ঠিক আছে, ঠিক আছে। তো মই সেইটো বেলেগ পাৰ্টিৰ কাৰণে ক'লোঁ। I already conveyed to the other party also. So likewise, ফালে মই লিখিছে, and give to the, and forward it to the secretary, council, and from that, then we will have, Thank you, sir. Thank you, sir. An hala sa, so baji tong. Ijon achinong kota ano ijo pa. Kalang. Oh, inut kenang phan. Acha, sir, neli laso alam, alanglitum bang phan parok phan pidun ko jeli ako alanglitum chen delo. Listen alam lo. Ante laso same plot ako ye. Dot Sonju Teron pen Longthar Ingti pen dak same plot. Sibet along ni long ke. Ni dera ni si anut anut tani. Jongsi alangtum jongsi ahokpet alongle pulotangte, alanglitum jongsi ahokpet alongle pulotangte, kosonsi bang phan pidun penang. Lapen pini arni alangtum Karbi Anglong along amena alongle pulotangte pilo dak thengpi rong banang chi hahi de nai alam dum ba. Nelitum cherapdunji ke sir. Local along dum. Kedamtang ahut ta nelitum cherapdun. Ta nelitum aphan kopi nangpachobai ke. Longle nangpiji pu pen amat nelitum aphan abangke chojor der aphi abang nelitum aphan samri. Achaisi request lo de. Pini abangke, ne as a Karbi Student Association General Secretary pensi pini abang. Nelitum a-sentiment ke dak ajak local alam kalang. Dei, pilo ma pulote ongdung dak longle nangcherai pen bepar nangklem di. Dak laso stop nang. Hatta non ta dak Karbi along le thek lo le koson koson lo. Lake aram si violation lo mati. Violation lo lake. No three papas pe pojone sa. Lahai klem di. Dak non ta nelitum son ton. Nelitum bare bare. Mayo pada ku sa. Laso alongle son thakthak nanglitum alongle binong pute ko bichar chanu anu pang sot dam arela. Longle nangchirai chirai pame meno dak business nangklem ri mayo chuniri lo. Athe non nelitum na sentiment lo non continue so issue nelitum otbom. Ladak ke Karbi Anglong Autonomous Council ke kadokave ta chinilo. Land belong to Karbi Anglong Autonomous Council. Tribal pen non tribal ke lake kita ta transfer un-e. Nang gift dia ta chetong-e lo, ya tong-e lo lake. Aron si violation lo lake. Komat mamat chomatha, latum mane sai vek nangji. Sai vek nangji. Laso ahormu kadokave ta chinilo, people lo time against ilitum dak Karbi Anglong along Karbi arat atum chomatha vel. Imethang alongsi lake chokche do. Kali ma nanglitum matha. Along tin ado. Even public atum ta do, neli pu dei. Even public atum ta do. Karbi Anglong Autonomous Council aphansi blame kepi. Ta ajak ke public atumsi chomatha. Neli chinilo lahai alam ke. Lasi dak ke ilitum even public ho, authority atum ho, dak kadokave atum sitame so aputhak abangke nanglitum sincere pen kedo nangji kenangsot lo. Mo arnisi lahai longle pelang ilitum chedo longji ma? Ha? Chedo longle dei, lason anut anut aphan choyor bom, chopalar bom longle. Imethang alongsi adai do lake. Kali ma nanglitum matha dak. Chelang nangpo laso. Majok pen dak use ake so aputhak ke. Kopi ma klem ni klem ni la. Jongsi ladak ako laso nelitum alam nelitum kok nanglitum klem bor-idet pulo ta. Nangtum bang dorkhasto bang pali ro. Dak anuttin mena chuniri lo de neli ke ma muk muk favor le ba. Dak majok le no longle chepalong seta business bang klem ri. Neli la nangkyo sa ke. Non jo kadok. La nang sa. Ye batai batai lo so sentiment. So sentiment batai. Oh, online lo ba no nelitum klempo. Klempo. Lake upai avelo sab ane sai nangpo. Laso aputhak kechak loi lo. Kali ma, problem ke council aphansi blame pipi ajak. Kali ma bisok me council lo. Ha? Nelitum pini yang mana boleh rok. Masih. Ladak ke la ron nang siko dak ko. Oh, give this mortgage na pini. Council kan so council violation. So violation nang sai nangji. Komatsi violate ma, kala nang sai nang. Genuine bilang mo. Non apo ho jodalo, non aso ho ta jodang mo, aso ho ta jodang ma, sulong. Hala hai atomo padingre ane lo. Dei, atomo padingre. Lapu le tomo thang ko tong tong. Lapu ni ke demarcation klem ke no, hearing pada. Lapu chethang re lo, tula ke tomo jutje lo. Lasi si kam klem nang ta alo pa nang pino. Nang pipo, nang pipo, nang pipo, nang pipo. Chalo, chalo, sir, chalo. Lahai proof nang pidun bo da. Nang proof dun. Lahai proof so bidi ma to. Chalo, chalo. Ilitum akhai atum longle aphan utilize thekhe. Only business a-purpose aphansi klem chot. Komat lo kechokche la. Awareness do nang la ilitum. Lake theklo lam mati sa nang di nang la. Ong do nang isi isi pelang ha. So business ma. Ari la nang apuruk puruk laso longle pen utilize no nanglitum. Non ke kali one time aphan, ite lakh lakh crore crore tangka an ko future ajat chinine. Yir yir kong ajat chinine. Lason jam mati, laso mentality abang chelang nang puno. Kali nang cham bom nang longle ke, ite ke dotang ko an ma la arvelo. Nang kon thu bomlo. Labang matha nangji abang. Labang. Longle ke pulo tram. Itum local staff pen itum ako pupu staff pen abangke pini abangke. Oke, so kan muda ke mana abangke. Nelitum chini pon. Chini lo, sir. Kali, kali, alam local atum chini lo. Kaya, silam de. Mane hedi, non abangke pi pasal longle papun nang, demarcation pen just alongle do ma, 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 ma. So demarcation abang itum klem lo, just alongle abang nang ko na, ko. Ini pulo mati la pana la, na di sana klem lo. Selang di sana pulo. Document dak, after ko dak ASO pen national ko konde ko, hai, lagi. Na respond bile pu ala complain do ulo mari di. Lasi lata neli ta lang langdun pu. Lasi hadak secretary along council along le pali rok nang. Hadak pen nangpangvaidun, nangpangsaidun nang. Hadak alam tok ang nang chok. Written bang pinangji je. Written pinang. Lake just isi kipun chot ko. Labang written dolo te chok. Somjai kali pu bang labang ketok kanang pipi. Labang pinang written ke. Netum aphan he, nephan he. Hala, pito ha, itum ASO sir pen isi ketok do, lapu alangli ke assistant director lo hedi. Lapu alangliphan ta nangkoidunlo si. Itum alu do, alu do, alu bang ke lo si. Tok ni mo lagi le nanglitum nomor dan ya, alu nangpaklang, alu itum aphan nangpaklang. Just, labang kelongle bang lang tekap ini ke to, lake demarcation aphan lo bele he. Anta non ma demarcation ma klem tedet po. Lasi demarcation aphan ke alongle bang ke lo, anta non ma ke bang ke, itum ma demarcation ma klem tedet lo. Jot ma objection do pop lo. Lapu arong asar. So, SDB lo. Something kolam, longle malik. Mane jongsi Ako local nama kan bola. Anke hodang nangtunpo. Anke pini abangke patong dalam klek ya. Mati kuda olong le. Ini di dulu kan apa, kalau di dulu kan apa, jatok mane nanghin pen mane settlement tik bang klek ya. Ata mana kasu mana aja ko ende. Mana aja lagi. Alongle son lagi lo. Alongle bang hadak do ma be, alongle bang itu. Kubai tu pudom longji pu mati. Laso aphan ta memang nombak itu. Ini hin pen bang ke mane kutu ta chihong nang ni kuyat bang sini kutu bang. Hearing ke, hearing ke ni. Sekarang ni pada mau kan kulo mati. Hearing council ta pa ena. Alo bang la sumu pen pu la bang la pu itu mes ke apa nang nang kutu bang lo. Ada apa kalau itu la, satu lagi itu dia respon ke itu dulu mati. Tapi ini kalau nilai kilang kalau dia mati di. Non bang ke la. Ke bang la. Si sekarang nang kulo mati. Lasi ne le kelang kali laso case ke. Lasi aphrang non laso itum la Teron sir si langpo. Non bang laso case pani, pasal palang non lo mati. Laso basi laso ke freshly penang langpo meka nang. Mata longle bang doma me mala bang le buat pulang mata. Sir, nelitum song ahin mata si kan dia do la penang do penang paklang jalan do la nang. Gift kepitanglo, bang akhai aphan. Forever betok tanglo kata. Dai si kong gift alo pula sila bang kopilo nangtum hin dan gift ke. Aron along pen ateng bang nangphan ikha puja nangtum aphan. Aron pen anta. Matha bongbong pen bang kali jana ko. Aron alam bang nangphan ikha nangtum si chinilo. Jadi non jadi itum council along bangke, council along bangke supply chat. Council along bangke itum bangke di la council kan approval kali pote he. La bangke mane lake ini ke accept reti. Anta non plain district along bangke doli pen chok di pi mati. Kasi laso bangke confusion dokok. Laso bangke nanglitum bangke council laso council court pu kitab tu. Nangtum council akitab nam lo tanam nang long tum dak pohi dia nang. Hadak lo council longle council ala longle puta long Karbi Anglong longle puta ke di. Council pen jodi order en e pute di. Lake, mane lake illegal lo. Lasi illegal lo. Lasi illegal lo, VG ko lama. Lasi illegal lo, VG lo, lasi alongle bang aja hormu ke di. Lasi forever ko lake invalid kothai masi lake. Palar elo sa. Non ada demarcate po, non ada 1 crore 61 lakhs tok tang. Hala, hala, adi kasa no. Hang tu. Hang ni di berapa tahun na sa. Non edi la demarcate po mati di. Riten nangpipe te momentum nira tuhan pide atum bak hang pe pide te nang kita fix nang baje la pipe pu nang kita un masang kita un nang kita un. Labang si nang kau kethe nai do. Athe kepalar tang 1 crore 61 lakhs dak tok tan ma laso poisa koson nang. Itum local ako alo le pitu te de tame dang hem nangchikung hum api nangchikung hum api lo. Pusing tu. Hala do matha nang. Ini ke jadi illegally jadi la bang. Illegal pute teman action ano diba. Illegal le jadi bang dolo pute. De. Lake nong ke itum pen ke council nong ke guidelines do mati. Mane itum ke claim bom. Apra claim pute claim pute le he. Non itum ke si eviction hadak claim bom non ta do PGR, VGR bitu he pen si bang. Itum ta hai thali poni balam he ta chingvai he si bang. Lake non ke jadi bang along jadi kali itum si dorong pe lake itum thali det. Lake aniyom lo. Lake PGR, VGR along le dak kali sir, Phangcho along le eviction nangji pu a notice pi-et pini arni ta abari pap kodam der da velang itum nang kroikre lake nangthan ta bri. Nangthan ta bri sir neli nang kroikre. Ako song nang kroikre lake. To wait ani itum si press meet dolo. Until and unless ada paru dam rai re tigre itum nang kroikre. Kona bang lo. Adim. PGR, VGR along alam lo lapen ke sir Phangcho ta Kheroni along ma lo. Halaso along le pini arni ta evict lo ya. Lasi lake nang kroikre neli kroikre lang sir. Lasi demarcate nang neli pini ke. Kaphere along si do Karbi Anglong arat non. Bang akhai aphan longle kejor apir. Theban dak along chethang hulo pute. Itum non nelitum local atum si non juno.